Il était une fois, dans une forêt verte et lumineuse, de petites créatures bleues appelées Schtroumpfs. Ils étaient joyeux, aimaient chanter et danser, et s'entraidaient chaque jour. Leur village était rempli de maisons en forme de champignons, et tout le monde travaillait ensemble avec bonheur. Un matin ensoleillé, le grand Schtroumpf, le sage leader des Schtroumpfs, convoqua une réunion sur la place du village. Les Schtroumpfs se rassemblèrent autour, curieux de savoir ce que le grand Schtroumpf avait à dire. « Schtroumpf, nous avons un problème, annonça-t-il, l'air sérieux. La potion magique qui aide nos fleurs à pousser est manquante. » Les Schtroumpfs s'exclamèrent, leurs petits visages remplis d'inquiétude. Sans la potion, leurs fleurs ne fleuriraient pas, et la forêt ne serait pas aussi belle qu'elle devrait l'être. « Je vais la trouver, » déclara le Schtroumpf malin. « Laissez-moi venir aussi, » dit le Schtroumpf maladroit, trébuchant sur ses propres pieds. « Je peux aider, même si je suis un peu maladroit. »« Très bien, allons-y, » dit le Schtroumpf malin. Ainsi, le Schtroumpf malin et le Schtroumpf maladroit partirent dans la forêt. Schtroumpfette décidant de les rejoindre. En marchant à travers les grands arbres, ils demandèrent à chaque créature qu'ils rencontraient. D'abord, ils s'approchèrent d'une vieille chouette perchée sur une branche. « Monsieur Hibou, avez-vous vu notre potion manquante ?» demanda le Schtroumpf malin. La chouette secoua la tête. « Je suis désolée, petit Schtroumpf, mais j'ai vu une fée voler avec une bouteille brillante. Vous devriez vérifier près du ruisseau scintillant. » Remerciant l'hibou, les Schtroumpfs se précipitèrent vers le ruisseau. Ils écoutèrent attentivement les sons. So Dane, ILS intendant unrire joyeux. Curieux, ils suivirent le son et trouvèrent Schtroumpfette cachée derrière un buisson, en train d'espionner quelque chose. « Qu'est-ce qui est si drôle, Schtroumpfette ?» demanda le Schtroumpf maladroit tout excité. « J'ai vu une petite fée voler avec une bouteille, » dit Schtroumpfette, les yeux brillants. « Peut-être qu'elle a la potion. » Excités par cette nouvelle piste, les trois Schtroumpfs suivirent Schtroumpfette plus profondément dans la forêt. Ils avancèrent sur la pointe des pieds, espérant voir la fée. Bientôt, ils arrivèrent au ruisseau scintillant, où le soleil dansait sur l'eau comme de petites étoiles. Là, assise sur une fleur vibrante, se trouvait une petite fée aux ailes dorées. Elle chantait une belle mélodie, complètement inconsciente des Schtroumpfs qui l'observaient. « Bonjour, » dit la fée en les remarquant. « Je suis Tink. Que vous amène-t-il dans ma partie de la forêt ?»« Salut, Tink, » dit le Schtroumpf malin avec enthousiasme. « Nous cherchons une potion magique. C'est très important pour nos fleurs. » Le visage de Tink devint sérieux. « Oh, j'ai emprunté cette potion pour faire pousser mes fleurs. Je ne savais pas qu'elle vous appartenait. » Le Schtroumpf malin fronça les sourcils. « Nous en avons besoin. Sans la potion, nos fleurs vont se faner. » Tink avait l'air triste. « Je suis vraiment désolée, mais mes fleurs en ont aussi besoin. » Les Schtroumpfs réfléchissaient. Le Schtroumpf maladroit se gratta la tête. « Que dirais-tu de nous laisser t'aider à faire pousser tes fleurs ? Alors tu pourras nous rendre la potion. » Les yeux de Tink brillèrent d'espoir. « Cela semble être une merveilleuse idée. J'adorerais votre aide. » Et ainsi, les Schtroumpfs et Tink travaillèrent ensemble. Ils arrosèrent les fleurs de Tink, chantèrent des chansons joyeuses et dansèrent autour d'elle.
Le Schtroumpf maladroit éclaboussa accidentellement de l'eau partout, mais tout le monde rit, rendant le travail encore plus amusant. Alors qu'il s'activait, les fleurs commencèrent à s'épanouir dans de belles couleurs, roses, jaunes et bleues. Tink applaudit de petites mains avec émerveillement. « Regardez comme elles sont belles. Merci, Schtroumpf. » Quand ils eurent terminé, Tink était si heureuse. « Vous avez fait fleurir mes fleurs comme jamais auparavant. Voici la potion magique. » Les Schtroumpfs s'écrièrent de joie et remercièrent Tink, leur cœur rempli de bonheur. Ils versèrent soigneusement la potion dans leur petite bouteille et promirent de la partager avec leur nouvel ami. « Maintenant, nous pouvons faire pousser nos fleurs à tous les deux, » dit Schtroumpfette avec excitation. Avec de grands smiles sur leurs visages, les Schtroumpfs retournèrent à leur village. Ils versèrent la potion magique sur leurs propres fleurs, et bientôt, leur village fut rempli de couleurs vives et de parfums doux. Les fleurs dansaient dans la brise, et les Schtroumpfs riaient et jouaient parmi elles. Pour célébrer leur aventure réussie, les Schtroumpfs décidèrent d'organiser un grand festival des fleurs. Ils invitèrent Tink à se joindre à la fête. Le village bourdonnait d'excitation alors qu'ils décoraient avec des fleurs colorées, faisaient des couronnes de fleurs et préparaient de délicieuses friandises. Le jour du festival, Tink arriva, ses ailes scintillant au soleil. « Merci de m'avoir invité. C'est incroyable !» s'exclama-t-elle. Les Schtroumpfs dansèrent et chantèrent, partageant des histoires de leur aventure. Ils jouèrent à des jeux, mangèrent de bonnes choses et admirèrent les belles fleurs tout autour d'eux. À la fin de la journée, le grand Schtroumpf se leva et leva sa tasse. À l'amitié et au travail d'équipe. Ensemble, nous pouvons rendre le monde plus lumineux. Tous les Schtroumpfs acclamèrent, y compris Tink. Ils réalisèrent que partager et s'entraider rendait leur monde encore plus merveilleux. Et ainsi, les Schtroumpfs et Tink devinrent de grands amis, s'aidant mutuellement et partageant leur magie. Chaque printemps, ils célébraient leur amitié avec le grand festival des fleurs, rappelant à tous que la gentillesse pousse comme des fleurs dans un jardin. Fin.